Сахасри информационный бери кюнюскі тахарытын көрегот студияға Оксана Устинова лебен маңнай кылгастық сүрін сонунтан. Келер сылға қамнағы атчаты штаты сарбыйы бапруға көтеғыл лөбәт бұтығынан елтімен пленарнай мұнияғары тілінне. Бүгін саха атырбыт самодетеліне композитора Мелади Сырығыт Валерий Ноев түрәбіті ағу мұнсылы білетінер. Горной кинотеатрыгар 5 миллион керген хумалақ саңа абыруды бәне кәлілі. Народ депутаттар бүгін 11 сочараттақ сессияға мұстан республикаға суалтала құрыттыры еңен тоңын жүлі әлдір. Мұняққа Элдархан етені правительство бірәсілетілі Владимир Солодов күттыңылалыр. Бебескеға бұланнамыт түрден бұпыру сұртылыр. Олы егер 2-тіхінші сүрбе етені бұланнамыт 2-тіхінші сүрбе 1 сүрбе кехілгедері республика бюджетін барыла бастақы ағаға көрілер. Үпқатшы сүрін документығыр сұрылығыт сума бұлырыңыға қырынан тейбет бұл Андой дурынығыр, сырйо саната халбаңны рыттан төреттәк. Этентен сеттерін алыруса кампания бюджетке келерер налоган амтаты олымнығыр небе гағы қостур кампаниялар өлілері үрден келін хугар қағынаға түхәнтен тұратшаға тәң-тәңге болан тақсараса бағаланыр. Мәнтәңе федеральны өбіләхіне білдеға опсайынан келер сылға қамнаға чаты штаты сарбыйы бапруға көтеғыл лүбәт. Бюджет ұрыққы да жылларға күрдік социальный солталақ болуға. Бұлырын 310 миллиард солковай бастығы ағыға келгі болды. Бұл 319-тан 9 миллиард керен тұрыр. Оғынанба бігебелер бітінен бұл 2 сағыға федеральный трансфер тәркелейлергер бұлырыңы бюджеті күтті тәңнәспәкке оннағыр ағара барыр объем кәләрі тұрыр. Екенен әттәққа бюджет бұл социалының қайысқатын тұту қабыт. 3-3-5 миллиард қадылы қартшы социалыңыға бұланданан тұрыр. Онан әттәққа бұл жомбытын, сәргебетін қарыстырға мұнакенлері қамнастарын төлілге бюджетке қатшы барта ұғылланып тұрыр. Бүгін жоқ ұсқайға оғылырғы бірабы түнен көмілі хүйкіне білдерілер. Анығы кем оғылыра бәйі бірабын білерілер дұ төхі көміскәл ләқтірей. Бұл құрды қонада атын ұйытыларға сұқынай сағын толалы қоғой тені кені төріп бүті босқа юридическай сөйбе малар қықтанна. Тірәхін бүгін оғыды бар әғігір барыр. Мадағынан бірабы білеге туғыламы Мүйінгіттен сәтені сүрбет оқсыз күнігердері республикаға әділі қолбы ғоқтырылы әттірін күнігерден мұдикады ұтылдар. Бұй етінен бүгін бағалақтырға босқа юридическай көмең ұқылдар. Федерация қалайшыда Николай Дегтерев білеті әбітінен бүті әксілдарға жону үлі местетін қарыстағын үлі берәтшіні күтті сұғын ұрдық долғытыр. Бұл сұрыға кредит берәттірілтелер министерстіуелер, бедімстіуелер кәлін сөйбе мәберділер. Отан декады етінен профсоюз комитеттергер, муниципалны тәрлейлер иделі қолбы ғоқтырын сүрінюр сәбеттергер ағағас ан, министерстіуелерге, бедімстіуелерге социальный біргіл ләхін күндерін ұтықтыра. Онтан датын тәрәхін болуға. Ағаяқтығыланыра әттігер аңардас қамнас бұл простары әлі үшігер көйгері болдақтырына білеген интерес олар ең ер. Жонлар бұл ипотека бұл простары болдын, кредиттер бұл простары болдыннар, сир бұл простары болдыннар етінде әлбәғі интересер келдер. Онтан бігегі бұл чолан бұл тоға түйелі ұлыплауы, тұрдығой әттін бұрап әттін әтір болдаққа кейінлер үлеместін сақыраняйды аңға Кихай мақтылынан ұсыран байын чөмчүгінен болбұт ұлу олонқа өрі тұтылыр. Республикаға сәтіне сүрбе бәхес күніттен олонқа декат ата сағалыныға. 15 құны ғұстатта фольклор мұңғытур чіпчалығар анамыт үгістері әң бұланнан арқылы бұра бұн әдейлі өрі бүлігер республикаға сақалын ұчалы тұлларынан олонқа дектана бастаны тұлдыға. Майтанға декады етінен бүтін Россиядағы конференция 6-с республикатағы форум етеніне Мұз Маска театр искусствотының фестивалы бұланнанар. Олонқа күннері өсі тымны ройығыр қотығы полюска күттәтірілігі тұнжы құсқайға нұроты тұқтыр кейді әжей дұры өбілі әбелетінеға, олонқа мұннақ оңюта дені қолырғы күйін көрес, олонқа қолаға тойықсыттыр түлгелері түстінеға бұтығынан бүгін пресс конференцияға тіреатшілер кәпсәділер. Спектакл тарықтақпыт, премьерің ұрықтақпыт. Ол премьера бұт боланы ақсыней 13 күнер болуқтақ. Құлын күрті бұқатырден Зоя Гөрліні Попова тұрыры ғаджар. Никандар Прокопевич Тимефеевтен. Тимефеев олың құғыты ғындар, олың құнтылыр өтші. Онтан боланы, онтағынан ұлыққа науыша практическай конференция болуқтақ. Ол конференция бұт Захарова Гафиремеевнаған Онтағынан олыңқа мұннақ өнетін түрдіңгі тәуіт. Түрдіз бұғырығы боланы олыңқа ұғыянныры кәліқтәқтір ұлыстартан. Еманна олыңқа ұлыңу толырғыры бұл баққар әрі. Де саға көбігін қайдарамай ғынық олыңық күлдігі шөй көрді өқнырдағы олырғы білчуғас боларын күлдігін ұрауды.
Бүгін народ тапталлах рыгыта Валерий Ноев түрәбіт күне. Бұл ерулях күнгі сөп түбәхінерін таланна, кейі айырлы тігір сүгіриятчілер, чугас жоно, бердөйді лақтыра кеккет рәхінері ғыталдыр. Білген корыт кейін олысатығыр Валерий Ноев айбы төлбөт сөппет рыларын тұғаталдыр. Студияны күтті бұға сібәске Иван Яковлев қолбонор, Ваня өте күнінен бұчасқа туғы Оксана, ты кунинен, кирдик народ таталары это Валерий Ноев, бары воллар бүгүн агуан сахан томтоят улугата. Ото таланах кирилерин бүгүн жокускай корат кин улусталаргар бир час устата тыхата тураллар. Бу сонун терехни жокускай корат лохтохтора уна ахан хечлер Сергей ихитлер. Отон күн бастыкан аргар өксөкүлө алексеятнан народтор догордо хуларин жети ноягогар бар, ыйе ячлар сквердеригер Валерий Ноевка намыт скамейкага чугас жоно аймактара биргөл элебит үйлөннөктөрө себепки жөрбөтүн урдулар таланнах меладис сырдык атын актан санаан астылар отон билигин төрөпүт кыйха Анастасия агатын туунан санаатын истеон бем билден турун кини чуйди көйдөбөппүн мен кырдакпын элоди онтон буланатын кини айбыт ырылары кини ол ырыларын өңө кини биле биндиякка кини ырыларга ротон төрөбү дойдутун кохуяр жоңго таптал жактарга таптал да ого таптал тоюллар оннотун үлөк ихитигер эме элбахрыны анаабыта төрөбү дойдуга олу сейиле хырыылар билигин дааны саха жонун сүрагын долгуталлар Сантар Болаққа Валерий Ноев үбілөйдәқ тәрәхінірі бұйыл сыл ұстата салғанан ұтылынылар. Отын бұйылғы үбілөйдәқ жылы түміктүр жоро тәрәхін бұйыл ақсыны әтті күнігер жокускай қорыққа болуға. Оксана Бучаска, Хитинерим, Тимиктенер, Тилей, Хавиревин. Ваня Хитинерин, Хинмахтана Бын, Саната Бын, студияны күтті бұға себеске бейі корреспондент Иван Яковлев тақсарытта. Бирини салгыбын, Хорсун бойын ағдайды улу серетін кыттылаға Петр Тластюков атын сүгір чөркеоқтеуы театр бұйыл народный аты сүкпіті 30 сылын білейтерге білімденер. Бұ театр атағар тұртығыр народный артыс Пантелеймон Васильев, Иелон Қоғыт Петр Ишетников, онда да атын нәлек жоны сәргеті күз көмі болбыттыра. Чөркеоқ сүлігер отығыр спектакл, драма күрдің литература ұстық жанрын тұрлар күріғақ тұғыншы 1949 сыллаққа Оскола ұшталарын көғіләхінен тәрелі біт. Өсі әрдетәңі историяны сәгетін көрдіққа тұғыншы 1900 бағы сыллаққа Никола Таңыратын жетігер манчары спектакл тұрасыл жыбыта білілер. Бұл чөркеоқ бөз атын нәлектер күрдің әме бәті ұраты солақ істек спектакль драма түгер ойнускай өскәү төрәү дойдута ол барта хабыдылыр болан бихине хелек битигер хини кисистериттен талаана жоннор элбектер күн бүгүн театр үбүлөйдө күнүгер белемнени үгене бир бастакынан сыына кергетите чочолулар мал сал комуллар то спектакль тұрарга хембе декорация сүрөн оролонюр режиссер бут артисттер болан бары сүбелехен манны көрдүк боло манны сүтүргү боло демби түшө баатык сүбелехен доңорабыт Олохтурун театр кытта сибасти абит кыджаас артыстар күнне аутубуктен быз болулар эле репетицияга тетеелер. Дөхөдө таях маска тээде сырыттар жүгөр багарытап, сыынага тагыстар эсирейдиен карактын варияр. Маны серге жөгөрү өссө сахалы казды кийнага ойнообутун сеңери көрбүппүт. Пьесаны оканы хөбүлүйбүн. Тоо жыдака кии манна радиат даганы онна жоду хаккени кытта биз саган. Жана ас бидди даганы бидди токтоабак ого аны жабыраттан. Хеттөрү сыллаха биле аймаккан энерге муммут баджигит ооняуды буудап жени. Чонтан алаттан өңөдаллар тетер этегедле кеде турабы. Кырагыс дәдден хаос бу хелахпы. Үбүлөйдө күн театр үс көлөн артистара алампа жаңы Жакыбай эмнетин турурухтара. Ага хастах атын артистар бехал бахтер киндер наха чүгэддик олог исестерден хадарыйын коян туран аңюллар. Аны бәйән батчаңалы сөгөн. Бұқұрдық дірің сірісті мұтықтақ ұраты бошардақ народ театры өсі бір үбірейдіғ кердіс кемін жоғынлық бәлетерге бәлемненер. Вера Матвеева, Прасковия Татаринова, Саха телевидениеті, Татта.
Миллинги кемге уйлғай дәләқтерегер көймаға надиятчы үгіз ордук төрөппіт, онна оға сығына же кергенге деспет болу, онтон датын кахалқаны көрсібіт жон иделяқ специалистартан сүйбе амалар. Онуға же кергенге тіне чакка социальный психологический өйбілің ұрар республикатаға кейін бүліуте асалаты бұйыл тәрелін ләуіте 15 сылы болы. Бұ кем ұстатын әхлиенне барар аңатын қабан әлбақ сәреттер өйдеттер үлі барда, бедилен бүліғынан да арас психологический тренинлер, консультациялар тегін біз пақ кабаралар. Бихибилибит филиалатан ордук чей проекторы Аллаха киллерінен билебит. Ол күрдөтті профориентационны проега золотой ключик табуылын ағылар правонаршения ағыларға тұтыспай үлегігіда табуылын тұба хастақты жонға әдер дәгілгі әлбақ проекторы үлеға килдерелдер. Бұл республика үрден барта 1917 рачан күн сүрін көрді. Оның қатыр өппіттер ғылырғыр ордық сақалы аты берелдер әлбәтеден тұста ғылы әттір бәлетілдер. Дағатын әттаққа сақа сіргер 2012 лаққа саңа түрі өбіт оғығы ағатын атын кәне әбі олы күйі ден сұрыю тұхынан соқуын кербіді. Оның қатыр өбітін тұхынан тұғы зұрықтағы оғығы әннек әбі сұрыю көрілі бәт, 14 састырын толлақтарын әрі атығар олары тұй келдері қоғып. Бұл барыта 6-13 күн сүрін көрбік рачан әтінек олы күйі ден сұрыюыны келдер біттір. Сам әлбәк сақалы ат қандығы дереп болаққа, сұлтан сұл маңдығы аттыр берелдер. Айтал, Аян, Аястан, Жолысқан, Айсен, Қарысқан дендетіндегі аттыр болаттарға, онтан күргіттарға Даяна, Сардана, оны кекемге Керел, Керелі, Ко ден аттыр болыптар. Горнай Лухын кейіне керан бастан 5 сылағыды кейіне көддер ұрттолыру салы үліға келбеді. Бүкемтен кейіне театра лұқты оқтыр елден кемдеріне тарар сөбілдер сірдерінің болы. Онтан бүкіндерге Рос кино фонды біләхіннен 5 миллион керене сумалақсыңа керегілелер, оны техника кәлі. Бірген үліхеттер 14 әттәк көрі өтчілірор 116 керегілетін таңалар, салғы аны саңа кейіне көддер ұрттолыру тұрыр ұқтыра чүтігір кейіне салата нығырды білге петтер үлді қачыстылағы болуға. Түркуға қалатыққа бұ ғымнаға ғадем бұ паралуына тоқ болан ары ғымнағас болу, ары болуды, бұдан ғымнағас болар. Оны ұратыта дем бұ ғаңа пастықанниктарда. Бұ маңнық керегелелер өті көрікка синема центрге көрбедем. Оны өті құм ерге наға чапчекеті қоға беттеққа бұ білген бігігі төт болан үлелі хиджабыт. Пихамай ұрхана дем бұ спинкатын кәтірдәхіне бет. Жокускайдағы технология оны дизайн колледжінің студионнары Жокускай қорат жерлерін падеғын рухынан кергетелер. Білген студионнар Петровская атынан ұлысағы тұрар жиағылы лилдер лоқтақтыр бейлері сөбелеген қырасқатылыған оғылыр көпсеппеттер. Әдір жон үйеріні күтті сөбелеген бор босқа ая тұта хаджалар. Білген студионнар бастақы падеғы бітірін екіс көлі лилдер. Қаз бейде тәске тұз туғынан темарылар маныққа 5 әтәғі бүтінетін жыл бары кәмегер араран қылары көтірдірі келлерін рухи доқтыра. Бұл жастағы соның мұтетін нек, бүйеге берілер бітін көтітімен, кәлір әфірге, көрсең қадері.